Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi bareng saya Kang Adi, tentunya di channel Aditya Fishing. Oke bos, kali ini saya mancing ke tengah lagi, dan spot tujuannya kali ini saya mau ke daerah Sangkali dan sedikit bergeser ke utara ya. Dan seperti biasa kita mancingnya rombongan. Kita ketemu teman-teman mancing tadi di dermaga. Rombongan lumayan banyak bos, kurang lebih 15 rakit, lumayan banyak lah. Dan seperti biasa saya mancing bareng dengan putra saya, ada si Dani Cili. Mana si Dani? Dani mantap, ikut tampil terus bos. Dan di sini saya bareng rekan saya, ada Burhan. Burhan siap strike? Siap mantap. Dan ada bapak mertua lagi ikut. Mantap bos. Oh ya bos, kali ini saya ketemu bareng teman saya dari Bandung. Kita nggak sengaja janjian di dermaga, dan alhamdulillah kita bisa mancing bareng. Di sini ada teman mancing. Kang, siap mancing? Salam, Kang Maris dari Bandung. Mantap. Kang Sandi, ayo. Tengah lagi, Tuh. mana ini suaranya? Kang Sandi ditantang nih, CPI, KPI, mana suaranya? Ramaikan lagi dengan permancingan. Si mantap. Kang siap strike? Siap. Mantap. Oke bos, seperti apa keseruannya mancingnya, dan kita langsung ketemu di spot dan kita langsung mancing. Ya bos, nampak seperti biasa rakitan sendiri bos. Bahannya mentah dari telor bebek, ada jitu merah, ada pelet hanyir. Dan di sini spesialnya untuk umpan hanyir ini umpan jitu ya, karena amisnya mantap. Oke bos, kita langsung mancing, semoga berhasil.
Halo Kang Ibeng, dapat ikan mas. Jur, jur. Enggak bro, mantap bro. Bos, melempem bos. Oh, bos. Perutnya tapi bos, tuh lihat. Makan ibu ya. Makan ibu. Ya, Kena perutnya. siwun. Wih, siwun. Tak bos, mama. Ada. Meninggal. Bro, kalau bro, mantap bos, dan mantap dan awas dan pelan keren. Jamal bro. Wait. Mantap, si Dani dapat Jamal. Habis.
paut. Mas. Lain. Lepas bro. Wow. Mantap dan dalam dan. Wah, iya teh. Wow, gila. Jadi bos, dapat ikan kuning, ikan mas. Keren si Dani lah, keren dan Dani, mana Dan? Mantap. Wis, kalah saya. Bray. Pelan dan Dani, mantap. Si Dani lagi yang dapat saja jadi kamera. Aduh, mana Dan? Ya Dan. Mantap. Mantap. Opat. 4 meter minta opat 2. Diajarin. Apa? Iya. Mas Bray. Aduh. Gila. Gili. Dari tadi ngerjain pancing, enak ya. Saya dapat gosong dan didapatkan mas. Saya dapat golos. Dan mana Dan? Mantap.
waktunya sudah sore dan sebentar lagi jemputan kita sudah datang. Kita berkemas-kemas siap pulang dan kami menunggu jemputan. Kita masih mancing beberapa detik lagi ya, kita selesai perburuan mancing untuk hari ini. Nah, seperti biasa bos, spotnya di pinggir KJA. Ini peralatan mancing saya. Dan untuk hasil akhir saya ini sedikit lumayan bos ya, nggak terlalu banyak, lumayan ada badutnya. Dan untuk hasil Dani mana, Dan lihat Dan, mantap bos, banyak ikan mas. Wah mantap bos, gede-gede, ada jamal lagi bos. Wah kalah saya hari ini bos, keren. Dan ini hasil saya juga sidan ini, mantap lah. Tapi gede-gede mas, gede-gede kan masnya, mantap. Bos, nanti di jalan sambil lihat hasil dari teman-teman, karena sebentar lagi kita sudah arah sini ya. Kita nanti lihat hasil dari teman-teman. Oke bos, saya tutup dulu videonya dan jangan lupa selalu like, comment, dan subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Oke bos, sambil arah perjalanan pulang kita lihat hasil dari teman-teman, dan ini hasil teman saya, mantap, ada ikan masnya. Kang Ibeng, nggak pingin ikan mas. Dan ini hasil saya sama si Dani, mantap. Dan ini hasil rekan saya, awal mantap. Dan ini hasil teman mancing, ikan mas. Bisa digoreng garing. Kang, gimana kesan-kesan mancingnya? Mantap walaupun kecil tapi Naik, kita ketemu lagi. Terima kasih, mantap. Oke, Kang.